Hola 6 afiafi ʻi ʻUvea nei, hola 5 ʻi Kaletonia, pea hola 8 poʻuli leva ʻi Tahisi. Talanoa kua ʻalofa atu. Bonsoir à toutes et à tous et soyez les bienvenus sur Télé Wallis et Futuna, la première. Et nous terminons en beauté notre émission Talanoa ce soir, qui, je vous rappelle, est axée bien sûr sur ma profession. Les enfants du fenua, leur rôle, leur parcours et pourquoi pas leurs projets pour l'avenirs. Ce soir, nous avons l'opportunité d'accueillir sur le plateau de Talanoa Madame Halahigoa Lauhea Lagikula, juriste. Nous la retrouverons dans quelques petites secondes, mais pour l'l'instant, on vous invite à regarder la séquence de la soirée qui a été préparée par Madame Tufele Soana en compagnie de Monsieur Apisalone Manupoava Dutufua. Kāiga ʻe mamata mai ʻi te afiafi, ʻe kua mātou fakaʻapaʻapa atu, mālō ia takotou kātaki. ʻE fakaʻosi pē ia Talanoa ʻi te felianima nei, koteʻuhi ko ʻapogipogi ko te ʻaho ʻaia ʻo Sagato Petelo pea mo Paulo. Ko te fakaʻosi leva ʻe tou fakatahi pea mo te fafine ʻaenī ko Halahigoa Lagikula Lauhea. Kua kotou māhani pē ki ai ʻe loea. ʻE hoki ki muli pē ʻanai hatatou felāveʻi pe ko hatatou felogoi pea mo te fafine ʻaia, kaʻe ʻi te lakaga ʻaenī kua tou mamata mai ki te kumi logo ʻa te fafine ʻaenī ko Soana Tufele, ʻo ʻuhiga ia pea mo te faʻahiga akoako peʻe ko te faʻahiga nofo ʻi te ʻu kolo fakafenua ʻa tātou, neʻe fakafelāveʻi ki te potu ʻaenī ʻo Apisalone Manupoava. Kotou mamata mai. Fia ʻilo ki te agaaga fai ʻo te ʻu fono fakakolo ʻi te maʻuli fakafenua, tou fakatahi ki ai pea mo Apisalone Manupoava. Apisalone, ʻe fakamālō atu, mālō tau kātaki. ʻE hagē lā ko te kolo ʻaenī ko Utufua, he ke maʻuli Utufua, ka teuteu fai he fono fakakolo ʻa te matuʻafenua. Ko ai ʻaē tonu ke ina logologo? Kua taumuʻa atu pē te felogoi ʻa tāua Soana ʻaki te fakaʻapaʻapa fuli, neʻe tō mai te kotou fale gāue te fakaʻapaʻapa kia nātou tonu ke tō ki ai te fakaʻapaʻapa, te mamalu fakafenua, ki te lotu ʻo feiā ki te puleʻaga. Kua feʻoga ai pē, kaʻe ki te fehuʻi ʻaenī Soana kua ke fai mai ʻo ʻuhiga mo te maʻuli fakakolo. Ko ʻEva pē ia ʻe na paoʻi hana lagiaki ke ʻalu ʻo tā te pele. Kua fai foki tātou ʻi te temi ʻaenī ʻo ʻave te fagonogono ki tokotou fale gāue ʻo fai mai ai. Kaʻe neʻe mole feiā foki ʻe muʻa. ʻE ʻi ai te pele, ʻe tā pē te pele ia pea ʻiloʻi pē te hahaʻi ʻe ʻi ai te fono ʻe fai. Pe ka kita ʻalu atu lā ki te fono fakakolo ka kua nofo ai ia ʻEva, ʻe tonu ke kita ʻalu atu pē te temi ʻaia ʻo palalau atu ai pē, pe kita heka muʻa ki lalo fakalogo? Kua hoko fai foki te temi ʻaenī, kaʻe ʻalu kita ʻo nofo ki lalo. Ko te ʻAliki ʻe ʻuluaki fakamālō mai, pea hoki ki te fai hona fakatalitali. Fakamālō ki te ʻAliki, pea ki te pule kolo, feiā ki mo te kau matuʻa. ʻO feiā pē lā mo he ʻu finemātuʻa, mo kapau ko he fono fakatahi, tagata mo fafine. ʻE mole ko kita ia ʻaē muʻa taʻa kita palalau. Pea ʻalu kita ʻo nofo ki lalo fakalogo. Hoko leva kua kamata te fono Apisalone, kua ʻavahi e ʻEva ia tana fono, ko ai ʻaē tonu ke na fai te ʻuluaki fakatalitali ʻo te lea ʻavahi ʻo te fono? Ko te māhani mai ai te nofo mai neʻe kita tupu ake foki e te ʻu mātuʻa neʻe muʻa atu ia tātou. Ko ʻe ʻuluaki pē te palalau ia e pule kolo. Pea kapau mole ʻi ai he ʻulumatuʻa, kaʻe ʻi ai tona tahi ʻu tehina pē ʻo kita pe ʻo te ʻAliki neʻe kua maliu ʻi te kavega, ʻe ko ia ka na fakatalitali. ʻE mole hoko tali ai he tahi. Pea feafeaʻi leva mo te potu ʻaenī ʻo te hahaʻi fafine, ʻe ʻi ai honatou temi palalau ʻi te fono fakakolo? Kapau ko he fono fakatahi Soana ʻi te fehuʻi ʻaenā, silo pē ki siʻi hahaʻi fafine ʻe fakalogo mai ʻi te palalau naʻa ʻo ia kua faihala. Mole hoko palalau te fafine ʻi te fono. ʻE hoki ko te ʻAliki ʻe na fakalavelave mai he temi, moka ʻe feafeaʻi tokotou potu kau finemātuʻa, feiā mo te ʻu lagiaki. Naʻa ʻi ai hakotou manatu ʻe maʻuhiga age ia, kaʻe fai mātou he tahi manatu mole ʻaoga. Pea hoki feala tanatou palalau. Ka te temi foki ʻaenī kua tonu age pē he tahi ʻo fafine ke palalau, pea palalau ia kaʻe tapu. Io. Pea hagē lā ko nātou ʻaenī ko te ʻu faʻē fakafenua pe ko te ʻu faʻē fakakolo, ʻe ʻi ai honatou temi palalau ʻi te fono? Ko te koga lā ia neʻe au palalau atu ai ʻanenai, ʻe au fakaʻapaʻapa neʻe laukoviʻi au taku tali atu te ʻu fehuʻi ʻaenī, kae ko te ʻu fehuʻi maʻuhiga ke femahinoʻaki. Mole feala te faʻē ʻo te kolo ke palalau. ʻIo. Hoki ʻi ai hana ʻu fānau ʻe ʻi ai ʻihi fono ʻe fefihiʻaki. Pea kua maʻua leva ke palalau ʻi te temi ʻaia ʻo fakatokatoka tana ʻu fānau. Ko te tagata foki ʻaē Eva, ko te tamai ʻaia ʻa mātou fakalogo, pea ko te faʻē foki, ʻe ʻi ai foki tana hahaʻi. ʻE hagē pē ʻe toe taki, ʻe maʻua ia ke nofo ia ʻo maluʻi te hahaʻi. ʻI te lolotoga lā ʻo te fono, ʻApisalone, ka hagē lā he tahi ʻe ʻi ai hana manatu ʻe ina fia tuku ake ʻi te lolotoga ʻo te fono, ʻe feafeaʻi hana faʻahiga kamata ake ia tana palalau? Ko te koga ia Soana ʻe kua mahino fuli pē ki te hahaʻi fuli ʻe logo mai pē anai pea nātou mahino. ʻE ʻuluaki fakaʻapaʻapa pē kita ki te ʻAliki. ʻIo. Fēia mo te kau mātuʻa fakapotopoto, fēia mo nātou ko te kau finemātuʻa. Mole ko he koga ia fualoa, pea ʻosi ia pea ʻavatu leva ia kita te koga tāfito ʻaē kita manatu ke kita palalau ki ai. Ka hagē lā ko he kolo ʻe tō ai he ʻaliki faʻu pea kau ʻi te fono, ʻe feafeaʻi leva ia te faʻahi ʻaia, ʻApisalone? Ko te koga foki ʻaia ʻe ʻaliki faʻu foki ia ki te fenua. Kae ki te fakakolo. Ki te fakakolo ia, au hagē ia foki au ʻe fakalogo ia. Ki te pule kolo. Ki te pule kolo. ʻIo. Kae ka nofo ai lā te ʻaliki faʻu ia, ʻe maʻua foki ia ʻe ina maluʻi ia te fono. ʻIo. Kae fakahagahaga pē te fono ia. Ki te pule kolo. Ki te pule kolo, tala tana ʻu manatu mo te ʻu koga ʻe loto ki ai. ʻIo. Pea ka fai leva e te ʻaliki ia te lea fakaʻosi ʻo te fono, ʻe toe gafua ke toe palalau atu he tahi, maʻa ia lā mo ka kua ʻosi te fono? Ka kua palalau te ʻaliki ʻo te fono, pea kua ʻosi. ʻE ina avahi, pea ina toe tāpunu pē te fono. Pea ʻosi pea ʻe ina tuku mai. Ko naʻi koga neʻe fakaʻamuʻamu ke tou felogoʻi ki ai kua toka lelei, ko ʻeni ʻe tō lelei pē. ʻO ka ʻi ai atu pē naʻa ʻi ai pē he tahi ʻe he faʻahiga koga ʻe manatu ki ai, ʻe kei ava pē. Ko te temi ʻaia, ʻoki ʻave leva te taʻi faʻahiga koga lā ia ʻe kita manatu ki ai. Kae ka kua palalau Eva ia te ʻosi. Kua ʻosi. Kua ʻosi. Kae kua hoko fai pē foki tātou ʻi te temi ʻaenī, mole mahino foki tātou ko te agaaga fai ʻo te maʻuli fakafenua, fakakolo. Kua kātoa atu kāiga ia te fia ʻilo neʻe fakahoko mai ki te potu ʻo te tamai ʻaenī ko ʻApisalone Manuopuava. Ka neʻe mole tuha mo tau ʻamanaki, tauage mo koe. Pea kua momoli atu leva ia te ʻu fakaʻapaʻapa kehe kia koutou ʻe mamata mai ki te televisio mai Falani, peʻe ko ʻAfelika, peʻe ko ʻAmelika, peʻe ko Tahiti, peʻe ko Numea. Kua ʻalofa atu ia Talanoa. Halahigoa Lagikula, ʻe kua fakaʻapaʻapa atu kia koe ʻi te afiafi nei, mālō pē siʻau kātaki, pea mālō foki pea mo siʻou ʻofa mai. ʻIo foki, mālō Maliani, ʻi te ʻaluʻaga ʻo te maʻu ʻo te kātaki ʻi te ʻaho nei. Pea mo te tuʻulaki foki ʻo te gāue. Halahigoa, ʻi muʻa anai ʻo te hoko atu ʻo te gāue ki te fia ʻiloʻilo ʻuhiga pea mo te ʻu gāue taulekaleka ke fakahoko, ʻe fakaʻamu pē te loto ke tuku nounou mai pē he kiʻi fakamahino ʻo ʻuhiga pea mo koe. Ko te koga ʻaenī Nive ʻe mole fualoa he fakamatala. ʻE maʻu kātoa pē toʻoku ia ʻuhiga ʻi toʻoku higoa. ʻE au hala mo higoa. ʻE ko au ʻe ko he fafine kua ʻohoana ki te tagata ʻaenī ko Poilagi Lagikula, ko tama kiʻi fānau ʻe toko fā. Pea ko lou maʻuli? ʻE maʻuli nei ʻi Teʻesi, ʻi Muʻa. Halahigoa, kua mahino ko koe ʻe ke loea, ʻe feala lā ke ke fakamatala mai ia te kātoa ʻo te gāue ʻaia ʻe ke tuʻulaki? Mālō Malia Nive. Pea ʻe mahino pē ia te ʻu fakamālō kua folau atu, kaʻe fia taʻofi pē he kiʻi temi nou ke foaki atu ai ia te ʻu fakaʻapaʻapa ki te ʻu potu fuli ʻe maʻua ke toki ai. Pea ʻe ki te faʻahiga talitali ki te fehuʻi kua ke kumi, Nive, ʻe tona ʻi te laʻā ko tona fakamatala ʻe tapuke, he ko te loto ʻo te fafine ʻe fia gāue ki te hahaʻi. Ko te ʻuhiga ʻo te loea ʻi te ako fakapapālagi neʻe au muli ai ako fakapuleʻaga, ʻe au nofo nei, ko te ako ʻo te faʻahiga tohi manatu ʻo te lao ʻi te ʻu agaaga fai ʻo te ʻu fenua. Neʻe au gāue tāfito ia mātou ʻi Falani ʻi te Parlement de Bretagne neʻe au nofo gāue ai. ʻE mātou gāue pea mo te ʻu puleʻaga hau, hagē ko Espagne mo Belgique. ʻE mātou sio ʻi te faʻahiga felogoi ʻe feala ke fai e te puleʻaga Falani pea mo te ʻu puleʻaga hau, ʻo kakusia pea mo Vatikano, pe ko te ʻu puleʻaga ʻalā ʻi Amelika ʻi te ʻu fenua lalahi. Ko te faʻahiga faigaʻi ke fakafetapikiʻaki, ke kumi ni puleʻaki, ni fakatuʻutuʻu lao, ke fakafehoanaki ia te faʻahiga maʻuli ʻo he tahi fenua mo he tahi fenua. ʻE ko ʻenā ia te fakanou atu pe ʻo te ʻaluʻaga ʻo te gāue ʻaē ʻo nofo ai. Koteā ia te tupuʻaga hala higoa ʻo tau manako ki te gāue ʻaenī ko te loea? Nive, ʻe feala pe ke ui ʻi taku kei siʻi neʻe ʻi ai te ʻu koga neʻe au sio ki ai. Neʻe au maʻuli ʻi toku fenua, pea neʻe au homo ake ʻe au mahino ʻe ʻi ai ia te agaaga fai, agaaga taʻataʻaga fakafenua. ʻE ʻi ai tona puleʻaga hau, ʻe ʻi ai ia tona mamalu, pea mo koga ʻe tauhoa mo ia. Pea ʻe ʻi ai foki mo tana fakamaauʻaga fakafenua. Pea neʻe ʻi ai te ʻu koga neʻe au sio ki ai, pea maʻaku ʻi te ʻalu ʻaē ʻo te mafoa ʻo te ʻatamai ʻi takita ako ʻaē ʻi te ako fakapuleʻaga, ʻe maʻua ke au mahino pe ʻe feafeaʻi ia te fakamaauʻaga mo te agaaga fai ʻa te fenua ʻe ui ʻe tou tapiki ai ko te fenua ko Falani. Koia leva ʻaē neʻe fakatuhatuha ai mo mamana ia taku fakaʻamu ke au ʻalu ʻo kumi ke ʻi ai he faʻahiga fakakātoa ʻo taku nofo ʻi toku ʻuhiga ʻUvea, pea mo te fenua ʻe au ui, ʻe au tapiki ki ai, ʻe au liliu ai ko he fafine Falani. ʻI te ʻaho nei ʻaenī ʻe tā palalau ai hala higoa, ʻe feala lā ke ke fakamahino mai pe ʻe ke feafeaʻi ia te faʻahiga faʻifaʻitaki ʻo tau gāue, pea mo te tupuʻaga ʻo tau toe foki mai ki ʻUvea nei? Ko te fai ʻo te gāue, Nive, ko te gāue faigataʻa. He ʻe kita ʻalu atu, ʻo hagē pe ko te tagata fuli, ʻe ʻi ai te koga ʻe vovo ki ai tona loto. Kaʻe ʻi ai foki ia te tauʻaga tohi, pe ko te tauʻaga fakalao, pe ko he fakatuʻutuʻu ʻe maʻu ke ke ʻalu koe muli ki ai. ʻI taku maʻuli gāue ko he kiʻi temi siʻi neʻe au sio ki ai, ʻe faigataʻa ia tokita ʻuhiga ʻUvea, pea kita hū atu leva ʻo sio ʻi te agaaga fai ʻa te ʻu fenua ʻalā tāfito ia Falani. ʻE maʻua leva ke kita kumi he faʻahiga fakakaukau, ke kita mahino ai, pe koʻe ʻe feiā ia au ʻi toku ʻuhiga ʻUvea ʻi toku fenua, kaʻe koʻe ʻe feiā ia te faʻahiga fakatuʻutuʻu, tāfito lā ki te palalau ki te lao. ʻE au ʻamusiaga pe, Nive, ko te fakamaauʻaga fakafenua, tāfito lā te koga, te gāue neʻe au nofo ai, ko te fakatuhatuha fakapuleʻaga ʻe ina fakatuʻa ia he tagata ʻe ʻi ai hana gāue kovi. Kaʻe ʻi taku nofo, ʻi taku mavae atu mo taku nofo mo taku maʻuli ʻi te moʻoni ʻaē ʻo te fakamaauʻaga fakafenua, ʻe ina fakatonutonu, ʻe ina akoʻi. Koia ʻi taku sio atu leva kua au nofo ʻi te 40 taʻu, ʻi te maʻuli gāue neʻe au takai ai, ʻi te ʻu puleʻaga kehekehe, ʻi te faʻahiga taʻataʻaga ʻo te lao. Pea au ʻiloʻi ai, ʻe ʻi ai pea mo te faʻahiga fakakaukau pe ia ʻa te tagata ʻo te fenua. ʻE ina fakaʻamu ke ina taʻofi te fuka ʻo tona ʻuhiga ʻe ko ia ʻe haʻu mai te fenua ʻaē. Kaʻe ko tatou ʻe tou ʻUvea, pea tou tapiki ki Falani. Pea au liliu mai leva mo taku fakaʻamu ʻe lahi. Mo taku fakaʻamuʻamu he au sio mai kua fakaʻofaʻofa ia toku fenua. ʻE koʻe ke ui kua fakaʻofaʻofa ia ʻUvea? Kua fakaʻofaʻofa, Nive, ʻi tona ʻaluʻaga ʻaē. ʻE feala pe taku fakakaukau ke hala, kaʻe au tui ki ai he neʻe au gāue ai pea au mahino. ʻI te ʻuhiga ʻUvea ʻo tāua ʻe tā kalagaʻi. Neʻe ʻi ai te tohi talaga neʻe fai e ʻataku kui. Neʻe faliki ki te ʻatamai ʻofa. Pea ʻe fakaʻofaʻofa ko tatou ʻaenī neʻe olo ako. ʻE tou olo pe tatou ʻo ʻaumai pe te koga ia ʻaē ke tou mahino pe ʻe feafeaʻi ia te fenua ʻe tou tapiki ki ai. Pea ʻe tou ʻōmai ʻo fakaʻaogaʻi pe te koga ʻaē ʻaoga. Kaʻe tā tanumaki tota ʻuhiga ʻUvea ʻaki te tohi talaga neʻe fai ʻo feafeaʻi ʻe tā haga ʻo fakakakano ʻi te teka ʻo te temi. Io. Neʻe kua ke fai hau ʻu kiʻi fakakaukau pe ko hau ʻu fakatuʻutuʻu ʻuhiga pea mo te ʻu koga ʻaenī ke hā mai ki te fakakakano ʻo te tohi lao ʻaia, ʻe mahino foki neʻe ke ako ʻi te koga ʻaia? ʻE ko te fehuʻi ʻaenī, Nive, ʻe au fakamālō atu. ʻE ko he faigamālie ke ʻavatu taku fakakaukau mo fakalogo pe ki ʻaē ʻe ʻofa ai. Ko te fakakaukau kua matuʻa ʻaupito ia taku nofo mo ia mai toku taʻu 25 ʻi taku gāue ʻi tuʻa puleʻaga. Ko te fakakaukau, ko te fakakakano ʻo te tohi talaga, tuha tāfito ia pea mo te maʻuli ʻaenī fakakauʻaliki ʻo tatou. Ko te talaga, ko te tokolua ʻe talaga. ʻE ko puleʻaga pea mo te puleʻaga Falani mo te puleʻaga hau. ʻO kaku mai ki te ʻaho nei ʻi taʻaku fakasiosio atu neʻe haga pe te ʻu kui ʻo fakatuʻu mai ia te fuʻu ʻakau pe ʻe na haga ʻo tā mai te fale. Kaʻe falala leva ki ʻana fānau ako ʻi tana fakaʻamu ʻae ke olo ako ʻi te puleʻaga Falani, ke ʻomai ʻo ʻato te fale ʻaia. Ke ʻomai ʻo tanumaki te fuʻu ʻakau ke fua ʻo feafeaʻi. Ko taku fakakaukau ʻe fakahaga tāfito ki te malumaluga fakafenua. ʻI te lakaga nei ʻe tou sio pe ʻe alu te ʻu fānau ʻo ako ke ʻomai ʻo gāue ʻi te puleʻaga. ʻE kua ui pe tāua fānau ʻUvea ka mole maʻu hata gāue ʻi te ʻu gāue fakapapālagi ʻe mole feala hota maʻuli. Kaʻe koteā tau manatu ki te koga ʻaia? ʻI taku manatu, ko ʻeni ia te fakafenua ʻe nofo ai pe ia koga fua. ʻE ʻi ai ia te faʻu ʻe tātuʻuga ia te ʻu ʻaliki faʻu mo tona ʻu tofiʻa ʻe tokaga ki ai. ʻO hage ko te tai, ʻo hage ko te ako, ʻo hage ko te gāue kele. ʻE feia pe te nofo ia te puleʻaga Falani. Kaʻe neʻe haʻu nātou neʻe kua toka pe tātou. ʻAho nei, ko Havelu ʻe ko te mafu ia ʻaia ʻe tā ai ia te puleʻaga Falani. Fakatuhatuha la e tāua, e tāua fānau ʻUvea, e tāua kakai fakalogo, tagata mo fafine, pea mo ʻota ʻaliki, ia te fakatuʻu ʻo te tā fakamaʻuʻaga fakafenua, ko te kiʻi koga siʻi. Kaʻe au ui fenei ʻi te fakafalani, ko te pôle juridique, ko te administration juridique coutumière. Kaʻe mahino pe kia koe Halahigoa ʻi te meʻa ʻaeni kua faigataʻa ia te koga ʻaeni ke palalau mai ki ai, mai tona ʻaluʻaga ʻaeni kua feala pe ke tou ui neʻe kua liʻakina ia te potu ʻaia. ʻE feala ke tou ui kua liʻakina ko te ʻaluʻaga ia ʻo te ʻalu ʻo te maʻuli ʻo te ʻu fenua fulifuli, pea mole pe ʻataina kia tātou ʻi ʻUvea nei. Kaʻe au ʻamanaki ʻe tou sio ake ki ʻaluga ʻo hiki atu totatou mata ʻi te Pasifika ʻape, pe ʻe kaku ki Falani, pe kua feafeaʻi te nofo ʻa te ʻu fenua. ʻI te lakaga nei kua tahi tagi, ko ʻena pe ia Niu Kaletonia, ke toe liliu ke maʻu ʻonatou ʻalikisiʻaga. Ko ʻena pe ia Tahisi. Koteā ʻe tou fai? Tou fakaʻapaʻapa ki totatou ʻuhiga Falani, kaʻe tā tanumaki totā ʻuhiga ʻUvea. He kapau ʻe puli tatā lea, kapau ʻe mole fakatuʻu he puleʻaki ke tuʻu vaelua ia te tohi talaga ke maʻuli vaelua, he haʻele vaetahi pe nei. ʻE ko te puleʻaga pe ia ʻe gāue, kaʻe ko tāua ʻUvea kei tā nofo pe tāua ʻi tataua ia ʻu fono, he neʻe tā tafito foki tāua ki te lea neʻe mole tohi. Kaʻe maʻua ke kua tā fakamaʻua mo tā tui ki ai ʻe ʻaoga age. ʻE hage pe tagata mo fafine pe ʻe tupulaga mo finemui ʻe ʻave koe ki te fakamaʻuʻaga ʻi te ala ʻuhuake fakapuleʻaga. Pea hoki ke ala ai leva ʻo ke ui pe koteā ʻe au fai heni. ʻE lahi te ʻu koga feia. Ko ʻeni ia tatatou ʻu gāue fakakelekele ʻe kua ui mole feala ke maʻu ai he maʻuli. Kaʻe ka kita sio atu ʻi te ʻu koga fuli ʻe fakatuha mai te kele, pea ʻaumai ʻo fai hona faʻahiga faʻifaʻitaki, ke kaku mai ki te ʻu tini, ke kaku mai kia tātou. He koʻe mole tou tuʻu ake tātou ʻo fai hatatou koga ʻi totatou ʻuhiga ʻUvea. Kaʻe ʻi te temi la ʻaeni ʻe tā felogoi ai Halahigoa Lagikula, ʻe feafeaʻi ia tau faʻifaʻitaki e koe ia tau ia gāue pe ko tou ia tuʻulaga ke ʻaoga foki pea mo maʻuhiga ki tou fenua? Mālō Malienive. ʻE feala pe kau kamata atu ʻi te maʻuli ʻa te ʻaho fuli, talu taku tau mai. ʻE feala kau ui atu ko toku maʻuli ʻi tai, ʻe au gāue pea maʻu te paʻaga, hage pe ko koutou ʻi heni. ʻO au haʻu leva ki ʻUvea nei, pea ʻe mole feala kau fakafisi ki he kole ʻe fai mai. Ka ulufi ia toku loto fale, Nive, ʻe ko toku ʻuhiga ʻUvea ʻae kua matala ʻi te fuga ʻae ʻo te fenua. ʻO kaku mai ki te ʻaho nei, mole feala ʻi toku potu, ʻi haku faʻahiga tokoni au ʻave, tafito ʻi te potu ʻaeni ʻo te lau, pe ko he kāiga ʻe haʻu ʻi hona faigataʻaʻia, ke au fakatuha atu ia hona totogi. ʻE faliki tuʻumaʻu ki te ʻofa, ʻo hage pe ia ko te fakakaukau neʻe tāʻaki e te tohi talaga ʻa tāua. ʻE kua au fakamālō atu ki tou faʻahi ʻo koe Halahigoa. ʻE koteā la ia taʻau ia fakasiosio ʻi te lakaga ʻaeni ki te faʻahiga faʻifaʻitaki ia ʻo te gāue ʻaia e te ʻu tuʻaga ʻaeni ʻa koe ʻo tāua ʻi ʻUvea nei? ʻE au ʻamanaki ʻuluaki au fakaʻapaʻapa pe au ki te faʻahiga fai ʻo te gāue. He ʻe maʻua foki ko te gāue ʻe ko ʻona ia matapā ʻe lua. ʻE kita gāue foki ʻuluaki ki tokita kiʻi famili. ki tokitakiʻi lelei tokotahi. Kaʻe ko te maʻuli ʻo tāua ʻUvea, neʻe maʻuli tāua ʻi te lotolotoiga ʻo te famili, kaʻe tāfito ki te lotolotoiga ʻo te kolo, kaʻe tāfito ki te tā tauhi ʻi tata agaʻi fenua. Ko te ā tona ʻuhiga? ʻE ke gāue, ʻe ke vaevae tou ʻofa, pea ke vaevae tou ʻatamai. ʻE ko ia la ʻe feala ke faigataʻa ia taku agaaga fai, pea mo nātou ʻe ui ʻe feala ke nātou mahino ki te lao ʻe gāue ʻi ʻUvea nei te lakaga nei, Nive, ʻe mole tau hoʻi taku fakakaukau mo nātou. ʻIo, tupu ko te ā? ʻE mole au fakaʻamu au ke au gāue pea au mulimuli ki te lekula fakapuleʻaga, pea gata ai. ʻE au fakaʻamu au, talu mai te 2000 mo taku haʻu, mo taku faigaʻi ke maʻuli ia te fakamaʻuʻaga fakafenua, fakatuhatuha fakafenua, ʻaki pe ia tana kau ʻaliki, he kua toka pe ia koga fua. Kaʻe ki taku maʻuli ʻae ʻo maʻu taku foʻi fala, pea au alu ki toku loto fale, ki toku lelei mo toku kiʻi famili, ʻe mole au lava, Nive. Mole au lavaʻi, he ko toku loto ʻe vovo ki taku agaʻi fenua, ki toku ʻuhiga ʻUvea. He kapau ʻe mole au fai he koga, ʻape kapau ʻe au alu pe au ʻo fai te gāue ʻaia, ʻe hage leva kia au ko haku kākā ki toku loto mo toku ʻatamai. Pea ko te ā la ia te ʻu faʻahiga gāue neʻe kua ke faʻifaʻitaki, ʻo ʻuhiga la pea mo te koga ʻaena ke palalau mai ki ai? Ko te ʻu gāue ia, Nive, ʻe feala pe foki ke Kaʻe feafeaʻiga la tohi lao foki he neʻe ke ui mai, neʻe hā mai ia koe ko te koga ʻaia neʻe lahi ia tau ako ki ai ʻi tau maʻuli ʻae ʻi Falani. ʻIo, ko te koga ʻaeni ʻo te tohi lao ʻe feala pe, he neʻe kua logo pe ko ʻeni pe la ia te tuʻi fakamaʻu kua tau mai ki ʻUvea nei. ʻE lahi ia tana fakaʻamu mo tana ʻu fakatuʻutuʻu ke ʻe hage foki ʻe mata kia tatou ʻUvea, ko te tagata ʻaeni lelei. Kaʻe au kole atu, tā fatu ake pe tāua ʻaki toʻotāua ia ʻuhiga. ʻE feala la ke tuʻu faʻifaʻitakiʻaga hage ko te koga ʻaeni ʻo te ʻohoana. Ko te ʻohoana ʻi te lakaga nei, ka kua fia mavete foki he tahi, ʻe tonu ia ke alu ki te fakamaʻuʻaga fakapuleʻaga. Kaʻe kapau ʻe ke sioʻi atu mo ke mahino, ʻe ko te ʻohoana, ko te ʻohoana fakafenua. Pea ʻe fakamoʻoni pe ia e te lotu, ʻe fai ʻi te lotu, kaʻe ko te ʻohoana fakafenua. Pea kapau leva kua fai hau, kua ke fakaʻamu ʻi he tō hala ke ke mavete, ʻe tonu leva ia ke toʻo pe te tonu ia te ʻekelesia, pea ʻosi he ko te ʻohoana fakafenua. Kaʻe ʻi te lakaga nei ʻe kua ou logo atu, ʻe maʻua ke ʻaumai te fakamoʻoni ki te fakamaʻuʻaga fakapapalagi, kailoa, mole ko ia ʻaia. Ko te ʻu koga feia, ʻe ko te tagata ʻaeni ʻe mahino kia au neʻe kua gāue ʻi Niu Kaletonia. Pea lahi ʻaupito ia te kāiga ʻe natou vikiviki, fakavikiviki ki te ʻu fakatuʻutuʻu foʻou neʻe haʻu pea mo te tagata ʻaeni. Ko te potu ʻaeni, Nive, ʻe feala pe ia ke tou ui fenei ʻi te lakaga nei, ko te koga la ʻe higoa ko te TGI. ʻE ko te tuʻa ʻaia, ʻaeni foki la neʻe palalau ki ai ia. ʻE mole faʻa mamafa feʻauga tana fakakaukau ke ʻave te tagata ʻo pilisoni ka fai hana gāue kovi, ʻe na fakaʻamu ke ʻi ai he ʻu TGI. Ko te koga ia talu mai tana tuʻu ʻi te tohi lao fakapapalagi. Neʻe mole pe faʻifaʻitaki. Neʻe mole pe faʻifaʻitaki. ʻI ʻUvea nei. ʻI ʻUvea nei. Pea ʻe feafeaʻi la kita hiki muʻa tokita vaʻe ʻo sio ki te nofoʻaga ʻae ʻo te kau pilisoni? He moʻoni ʻe ʻi ai te ʻu hala neʻe fai, kaʻe ʻi te lao foki, ʻe ʻi ai foki ia te ʻu koga ʻe feala ke haofaki e natou ʻaia. Kamata pe muʻa ʻi te ʻapi pe feafeaʻi ia te ʻapi. ʻE au fakaʻamu ke tou ki te ʻu malohi tatau, ke tou sioʻi ia te koga ʻae ʻe ʻaoga kia tatou. Pea ki te fakamaʻuʻaga fakapuleʻaga ʻe mole au feagai ki ai. Kaʻe au loto au ke fakatuʻu ia te ʻu koga ʻa tatou fakafenua ʻaki ʻi tatatou ʻuhiga ʻUvea. Mole toʻo mai ia te koga ʻae ʻa Niu Kaletonia, ʻaeni he kua mahino kua ʻi ai tanatou Sénat coutumier mo tanatou ʻu koga katoa, he ko te tahi ia koga fenua. Fakapipiki mai ki ʻUvea nei. Kailoa, ki taʻaku manatu ʻaʻaku tokotahi, tā haga pe tāua faʻu ia tāua, ʻaki ia tāua. Pea tā ʻavatu ki tuʻa ki te puleʻaga Falani. ʻE mole haga tāua toʻo mai ia te koga ʻae ke fai ʻaki tota maʻuli. ʻO hage ko koga fua. Tā fai ʻaki, pe ko he fakatuʻutuʻu lao ʻe ʻaumai, au kole pe au ki te kau fono, kia natou ʻe maʻu tuʻulaga, fakasiosio muʻa tatā nofo mo tatā kau ʻaliki. Pea tā fatu ake he meʻa ʻe tā lelei ai, pea tā ʻave tāua. Koteā te meʻa ʻe tuta ai, ke ʻaumai pe te lao, ke kita te lekula, pea kita muli ki ai, kailoa. ʻE tohi talaga ia tāua, ʻe ʻi ai totā ʻuhiga ʻUvea, pea ʻe ʻi ai mo puleʻaga. Tā tanumaki ia tāua ia koga fua pe. He ko te temi ʻe kua tā tanumia. Kaʻe kua mahino pe foki Halahigoa ʻi te temi ʻaeni ko te teitei pe ko te ʻu malohi fuli ʻe nofo fuli ʻi te puleʻaga, ʻo aʻu pe foki la ki te ʻu kele ko tona ʻu lau foki ʻaia. ʻE au ʻamanaki au ʻe feala pe ke tatou liliu mai, kua ke palalau mai ki te kele, tatou liliu mai ki te 2003. Ko te 2003, ia muʻa ʻo te 2003 neʻe tou nofo tatou ʻi te tohi talaga tatou ʻaeni ko te statut territorial, neʻe tou territoire dʻoutre-mer. Mai te 2003 neʻe ʻi ai ia te fuli neʻe fai ʻo tou liliu ai leva ʻo collectivité. Ko ʻena la tona tuʻutamakiʻaga. Kaʻe feala pe ia natou neʻe fua kavega ʻi te lakaga ʻaia ke natou fakamahino. Heʻeki au foki, au manatuʻi neʻe kei au gaue ʻi tai. Pea ʻi te lakaga ʻaia neʻe kei fua kavega ia taku tamai. Pea neʻe feneʻi ia taku fakalave tokaga ki te koga ʻaeni. Mole ko he koga lelei. He ka fulihi pe he higoa ʻi te nofo tohitohi lekula fakapuleʻaga, pea ʻe fulihi mo ʻona koga katoa. Pea ko taku fehuʻi leva ʻe feala ke fai kia natou ʻaia ʻo te lakaga ʻaia. Neʻe ʻi ai he fakalavelave feʻauga neʻe fai ki te fakaʻaliki ke fakamahino kia natou te ʻuhiga ʻo te koga ʻaia? Pe ʻe ke kumi te manatu ʻa te hahaʻi. He koia la ʻae kua tou kaku mai ia ki te ʻaho nei ʻe feala ke kua tou fihifihi ai ʻo palalau ki te koga ʻaeni ʻo te pule kele. Kaʻe Nive, ko te pule kele ʻa taua pe pea maluʻi e tata kau ʻaliki. Kaʻe maʻua ke tapoto ʻi tona tauhi mo tona taupau. Ko te ʻu koga feneʻi kua hoko mai, ʻe maʻua ke ta mataʻalaʻala, ke ta ʻaʻehi, kaʻe ʻaki he faʻahiga tokoni, neʻe feala ke au kau ʻi te tanumaki ʻo te fakakaukau ʻaia, ke heʻe ia te koga ʻaia. ʻE au ʻamanaki pe au, ʻe mole he ʻUvea ia, pe ko he Futuna, ʻe ina ʻamanaki ke ʻapogipogi, ke fakalaka te ala ʻi tona vaʻe fale, pe ʻe kua haʻu ia te puleʻaga ʻo kaku ki tona pipiʻaga tai ʻae hifo fagota ai. ʻI taku fagono atu, Halahigoa Lagikula Lauhea, ko koe foki ko te fafine poto, ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te ʻu maʻu mo te ʻu taʻofi ʻe ke nofo mo ia. Neʻe feafeaʻi ia tou potu, neʻe kua fai hau fakalavelave, pe neʻe kua ke fakalaka ki puleʻaga ʻo faigaʻi foki ke gaue ai, pe ko te potu la ʻaeni ʻo te kau ʻaliki, ke ke foaki ia te ʻu malama ʻaena ke nofo mo ia? ʻE feala pe kau ui atu Nive, neʻe ko te koga kua fualoa mai. ʻUluaki ʻi taku faigaʻi kau haʻu gaue ʻi ʻUvea nei, neʻe fai mai pe ia taku ʻu tohi kumi gaue. Hage pe ko te tamaliki tupulaga ʻo te lakaga, pea au mahino kapau ʻe toe maliu ia natou. Pea neʻe kua haʻu ki te fale fono. ʻE au maʻu atu ko te 2000 pe la ʻaia pe ko te 2003, ia muʻa ʻaeni ʻo te ʻu koga neʻe toto ʻi totatou fenua. ʻO fai pe ia taku fakaʻamu, ko taku fakaʻamu Nive, ke au gaue pea mo te fakaʻaliki. Ko puleʻaga neʻe kua fai mai ia tana tuku mai, toafia la, Nive, ke au gaue mo natou. Kaʻe ʻe mole feala kia au ʻi he faʻahiga ʻiloʻilo kua au nofo ai, ke au faigaʻi pe he koga mo fafaga ʻaki e te tuʻutamaki ʻaeni kua tou kaku ki ai, ʻo hage la ko te ʻu tohi lao ʻo te pule tai mo te pule kele ʻaeni ʻe faigaʻi ke toʻo. ʻE mole feala. ʻE mole feala ke au maʻuli ʻi hoku fimalie ki he koga ʻe mole loto ki ai toku loto mo toku ʻuhiga ʻUvea. Io. Pea ʻe feafeaʻi leva ʻi te potu ʻaeni ʻo te kau ʻaliki? ʻE ke tokoni kia natou? Ko te potu ʻaeni ʻo te kau ʻaliki Nive, ʻe au ʻamanaki au ʻe maʻua ia ke fai ia he felogoi mo he ʻu fono maʻuhiga ke maʻuhiga age. Kaʻe maʻua foki ke natou tui kia natou. Io. Kotea te tupuʻaga ʻo tau palalau feia ki te koga ʻaia? ʻI tona ʻaluʻaga ʻe ta sio age pe ki te nofo ʻo tota fenua, ʻe kua vaelua. Pea ʻe au fakaʻamu pe au tota ʻuhiga mana ʻo te puleʻaga hau neʻe ta tupu ake ai, ʻe hau pe taua ia taua. ʻE mole haʻu te puleʻaga ʻae neʻe ta tohiʻi ai ia ta faʻahiga tohi talaga ke ina fakamoʻoni taua. Ko tata haga ʻaia ʻo matehi mo moamoagaʻi ia tota ʻuhiga ʻUvea, ʻi tata taupau ki tota puleʻaga hau Nive. ʻI tou ʻuhiga loea ʻo koe neʻe ke foki mai foki heni ʻi taʻu 2005, ʻo aʻu mai la ki te lakaga ʻaeni, neʻe kua ʻi ai hau ʻu fakatuʻutuʻu gaue neʻe kua ke tohitohi pe neʻe kua ke fai foki ke ʻaoga ki tou fenua? Malie Nive, ko te fehuʻi ʻaeni ʻe maʻuhiga ʻaupito, kua fualoa tona ia tuku toka ʻo te koga ʻaeni. Tuʻu ha tafito ia pea mo te faʻahiga fakatuʻutuʻu ʻo te gāue ʻa te fakaʻaliki. Mai tona taki ʻo kaku ki te faʻu, ʻo kaku ki te ʻu faipule mo te ʻu pule kolo. ʻAē ʻe feala ʻe kau palalau ai ki te pôle juridique coutumier. Ko ʻenā pē ia ʻe maʻu ʻi te ʻu kolo. Kaʻe mole foki kua lituʻa foki tātou ki ai. Ko te ʻu koga ʻaia neʻe au toe tohi. He ʻe ʻi ai pē ia, ʻe mole ui ia ʻi te temi nei au logo ʻe ui ke fakatuʻu te fakamaʻuʻaga, kailoa. Ko ʻeni pē ia ʻe nofo, ko tāua pē neʻe kua tā lituʻa ki ai. Tātou liliu tāua ʻofa ki ai. He kapau ʻe puli tatā lea ʻaenī pē lā kua tuʻutāmaki ʻi te lakaga nei. Kapau ʻe puli ia te faʻahiga fakatauʻaka mo fakatuʻutuʻu ʻa te fakafenua, pea koteā te ʻuhiga ʻo tatā ui kei tā ʻUvea mo Futuna? Koʻenā ʻe mahino mai Halahigoa ʻe kua ke gāueʻi ia te koga ʻaenā ʻa tatou fakamaʻuʻaga fakafenua, ʻe feafeaʻi ia te ʻu taʻu ʻaenī ka haʻu, neʻe kua ʻi ai hau tahi ʻu fakatuʻutuʻu ʻi tou ʻuhiga loea foki, neʻe kua ke teuteuʻi? Ko te koga ʻaenī Nive ʻe ʻi ai ia te fakatahiʻaga ʻo te ʻu fenua ʻo te Pasifika, ʻe higoa ko te Pôle des droits des peuples autochtones. Ko te Pasifika foki ʻe mahino kia koutou ʻe ko tātou foki tapatolu ia ʻUvea nei mo Futuna mo Tahisi ʻe tou puleʻaga Falani tātou. Pea takai leva ʻe vahe ia e te ʻu puleʻaga ʻaē, Pilitānia mo Amelika. ʻE ko ia ʻe maʻua leva ʻi te teka ʻo te temi he tou sio atu pē kua haʻu ia te fakasiosio ʻo te ʻu koloa ʻo te lalotai. ʻE maʻua ke tā sio mamaʻo. ʻE ko ia lā, ʻi te ʻatufenua ʻaia ʻo te Pasifika, ʻe nātou tāpiki ki tonatou ʻuhiga Oseania. ʻO hagē ko tāua, totā ʻuhiga ʻUvea. ʻE ʻioʻio ki ai ia te faʻahiga puipui ʻo te ʻu ʻalikisiaʻaga. ʻE ko ia ʻi te kiʻi fakalaka atu ʻo te sio mo te fakaʻamu mo te fia tauhi mo puipui totāua ia ʻu ʻalikisiaʻaga, ʻe ko te fakaʻamu ke feala. Ka kua toka te gāue ʻaenī ʻo te fatuʻaki ʻo te fakamaʻuʻaga fakafenua mo ʻona koga fuli, ke teka ia te gāue ʻa te kau ʻaliki he kua hahaʻi pē ia te ʻu fānau ʻa tātou ʻUvea mo Futuna, kua nātou olo ako, kua nātou mahino ki te ʻu koga fua pē, pea fai leva ia hatatou tāpiki tāfito ki te koga ʻaia. ʻE feala ai ke tou tālaga ia tātou, ko tona faʻifaʻitakiʻaga ʻe tou tālaga pea mo te ʻu sosiete ʻaenī ʻe nātou puleʻi ia te koga lagi. He ko Falani pē foki ia ʻe ina maʻu ia te ʻu paʻaga ʻaia. ʻE feala ai tatā tālaga hagatonu pea mo nātou ʻaenī ʻe nātou fakaʻaogaʻi te tai, he ko Falani pē foki ia ʻe ina tālagaʻi te ʻu koga ʻaia. ʻE feala leva kia tāua ʻUvea mo Futuna ʻaki ia tatā fakaʻaliki, pea mo te tokoni ʻa tāua ʻaenī ʻe olo ako, ke ʻalu ake te felogoi, kua tā lava leva te fakakakano ʻo tatā tohi tālaga, te meʻa ʻofa ʻa tatā ʻu kui, ke feala ke tā foe ia te vaka neʻe tā. Ko ʻenā ia te faʻahiga manatu mo te moemisi ʻa Halahigoa ʻe nofo ai. ʻI te ʻu manatu fuli ʻe ke tuku mai pea mo te ʻu fakakaukau fuli ʻe ke tuku mai Halahigoa, ʻuhiga foki pea mo te kāhau ʻo totatou kiʻi motu, ʻe feafeaʻi ia tau faʻahiga teuteuʻi mo tau faʻahiga faʻufaʻu, ʻe feala anai tau sio ke iku, koteʻuhi foki ʻe tou nofo vaelua nei? ʻE au ʻamanaki au, ko te ʻu nofo vaelua ʻe kaku pē ki ai ia te fenua fuli pea mo te taʻitupu fuli teka ʻo te temi. Kaʻe kapau ʻe tā manako, ʻe tā hivaʻi ʻi tuʻa puleʻaga ʻe tā ʻUvea mo Futuna, ʻe tā fia meʻa ki ai, pea ʻe tā lavaʻi pē anai tāua. Kaʻe fakalogo ki te fakaʻaliki, ki tana maʻu ia te loto mālohi. Ko te ʻu halahala ʻo te maʻuli ʻe tou halahala pē tātou ʻi te ʻaho fuli Nive. Kaʻe kapau lā ʻe tā pikinima ʻi te ʻaho nei ke tā fatuʻaki, he kua tuʻutāmaki tatā nofo, tuʻutāmaki ʻo tā maʻuli fakasino, tuʻutāmaki ia koga fuli. Ko ʻenā pē te ʻu pāki ʻe hā mai te ʻu puleʻaga. Au ʻamanaki kapau ʻe tā sio ʻaki ia te sio ʻo ʻatā kui ʻaenī ʻe na fatuʻaki ia te tohi, ʻe feala pē ia. ʻE ke sio fakaʻamu pē koe ʻe tou tahi anai he ʻaho? ʻE ko te fakaʻamu ʻaia ke tahi pea laka. ʻE ʻi ai tona tahi faʻahiga faʻifaʻitaki ʻe feala ke gāue fakatahi. Tāfito ʻi totā ʻuhiga ʻUvea, ʻi totā ʻuhiga Futuna. Ko te puleʻaga ʻe kua mahino pē kua faʻifaʻitaliha, kaʻe koteā ʻe tā fai? Tā tutuʻu. He koʻe tupu tau ui kua faʻifaʻitaliha ia te puleʻaga? Kua faʻifaʻitaliha pē ia Malia Nive ʻi tona ʻaluʻaga ʻaē, neʻe kua tā tui pē tāua. Neʻe kua tā haga tāua ʻo tuku kehe ia ko Gafua pē ʻi totā ʻuhiga ʻUvea. Fānau haʻu ʻalu ʻo ako. ʻAlu ako ke ke poto. Kua galo kiā tāua, ʻe ke ʻalu pē koe mo te ʻatamai. ʻE ke nofo pē koe pea mo te faʻahiga taʻataʻaga ʻo te fakatuʻutuʻu ʻo tou ʻaho mai tau tamai mo tau faʻē. Ko te koga ʻaia ʻe mahino kiā au ʻi taku fuli fenua ʻi taku gāue Nive, pea au sio ai. Ko te lelei, ko te koloa, ʻe kei nofo pē mo te ʻu kumutu. Kaʻe kua fulihi tana sio, kua na ui ʻe kovi. Kua na ui pē ia, ʻe hoki ʻatamai pē ia moka ʻalu ako he ʻi te ako ʻa puleʻaga. ʻE mole kei tui kiā ia, mole kei tui ki te koga ʻaē ʻe na lavaʻi, mole kei tui ki tona ʻatamai. ʻI te lakaga ʻaenī Halahigoa, ia nātou fuli ʻe fakalaka ʻi te fale nei, ʻe kua lahi pē tanatou taʻofi ʻaē ko totatou kiʻi motu foki kua tokosiʻi ia te kāiga ko te ʻuhi kua lahi pē nātou kua hola ki tuʻa puleʻaga kumi maʻuli ki ai. Koteā ia tau sio ki ai he neʻe ke aʻu fula ki te maʻuli ʻaia? Ko te koga ʻe moʻoni Malia Nive, kapau ʻe tā palalau pē ki te paʻaga pea tā gata ʻi te paʻaga. Kapau ʻe tā palalau pē ki ʻotā lelei takitokotahi, mo te lelei ʻo tā kiʻi famili, pea ʻaē ko te koga ia ʻe feala kau ui, ʻe moʻoni, ʻe kua masiva ʻi totā fenua. Kaʻe kapau leva ʻe fakalaulahi atu ia te sio ki totā ʻuhiga ʻUvea, ki totā kumi puleʻaki, ʻe maʻua ke fai te fehuʻi, pe ʻi te ʻaho nei kei tā ʻUvea, pe ʻe kua tā Falani katoa pē. ʻE ko koga ʻaia ʻe feala ke faigataʻa ia te femahinoʻaki ki ai. Ko te koga pē ia ʻe feala kau fakanounou atu, ko te foʻi falā ʻaē ʻe na vahe tāua. ʻE ʻaoga ʻaupito ʻi te maʻuli, kaʻe feafeaʻi age ia totā ʻuhiga ʻo tāua mo koga fuli ʻaē ʻe kua hola ki ai te ʻu fenua neʻe kua nātou kaku ki te ʻu fenua paʻaga. Ko ʻenā pē lā ki te ʻu tuʻutāmaki kua nātou kaku ki ai, kua kaku ki ai ʻonatou ʻo te hahaʻi ʻaē ʻe nofo ai. ʻE maʻua ke hiki te sio ʻa tāua ki ʻaluga. Naʻa tā hū ʻo nofo pē ʻi te maʻuli paʻaga ʻo ʻotā lelei pē takitokotahi, kaʻe galo kiā tāua totā ʻuhiga, totā fenua. ʻE au fagona foki pea mo sio atu foki kiā koe, ʻe lahi ʻaupito ia tau taʻofi ia koe ki te tā agaʻi fenua ʻa tātou. ʻE feafeaʻi ia taʻau ia manatu ʻa koe ki te kahaʻu ʻo te tā fenua ʻi te laka ʻo te temi ki muʻa, mo tana haʻu foki mo ʻona lelei, ʻe feala anai ke pukepuke e te fafine ʻaē ʻapogipogi ia te ʻu agaʻi fenua ʻa tātou pe kailoa? Mālō Malia Nive. Ko te fehuʻi faigataʻa, kaʻe tuku pē ke faliki pē ia ʻi te manatu ʻaē ʻa Halahigoa. Naʻa ko he manatu ʻapē ʻe feala ke kaku ʻi he temi, hage ko taku tuku atu ko te moemisi ʻe tuʻuga. Ko tona ʻu tohi talaga kua teuteu pē. Kaʻe ʻi te potu ʻaenī Malia Nive, ʻe au ʻamanaki au ʻe kamata pē ia ʻi loto fale. ʻE kamata pē ia e koe tamai mo koe faʻē ia taʻau foaki taʻau ia taʻau ako. Kapau ʻe ke foaki ki tau fānau ko te maʻuli, ko te gāue pē ʻaē paʻaga, pea ʻe ko tāua ʻapogipogi Nive, ʻe teihiʻi leva ia te falala. Kaʻe kei ʻi ai pē te falala. Kapau ʻe ke fakatonu ki tau ʻu fānau ia tou ʻuhiga ʻUvea, ʻe ʻaoga te foʻi falā, kaʻe mole gata ai. ʻE ke maʻuli ʻi tou fāmili, ʻe ke maʻuli ʻi tou kolo, pea ʻe feala ia tāua ke tā maʻuli ʻapogipogi. ʻI te lakaga nei Halahigoa, ʻe toe palalauʻi foki ia te faʻahi ʻaenī ʻo te kapa Tuʻi Samoa, te kiʻi neti haʻele vave, ʻo feiā pē ki te ʻu koloa ʻaenī pe ko te ʻu ʻaolo ʻa tātou ʻe tuku ʻi te lalotai. Neʻe kua fai hau fekumi ia koe ʻi te faʻahi ʻaenī ʻo te lao ʻaē ke poto ai ʻuhiga pea mo te ʻu koga ʻaē, koteā tau fakakaukau ki ai? ʻE au ʻamanaki au Nive ko te koga ʻaenī ʻi tona pē ia ʻuluaki matapā, ʻe feala foki ke ui ko he koga ʻe ʻaoga kiā tātou ki te felogoi mo tuʻa puleʻaga. ʻE feala ke ʻaoga ki te kumi logo ki tou ʻu fāmili, kaʻe ko ai ʻaē ʻaoga tāfito ki ai. Ko te fehuʻi, ʻe kua hokohoko ia te ʻapi loto fale ʻo ʻUvea mo Futuna, pea mo te kapa Tuʻi Samoa, pe ʻe ko koe pē ʻaē ʻe ke maʻuli gāue? Ko tokolahi ʻi ʻUvea nei mo Futuna ʻe mole heʻeki maʻu hanatou gāue ʻaē ui ko te gāue fakapapālagi. Ko te koga lā ʻaia ʻe feala pē, Malia Nive, ke ko te tuʻuga fehuʻi taʻaku nofo. Neʻe heʻeki teuteuʻi feʻauga tatou fānau ki te haʻu ʻaē ʻa te kapa, ki te ʻava ki te ʻu koga ʻaia. ʻE mole feala ia ke au tuku atu Nive, ʻE au fiafia ʻaupito ki te koga ʻaenī, kailoa. Io. Koteā tona tupuʻaga, Silo? Ko tona ʻaluʻaga tāfito, ko te kahaʻu ʻo tātou ko ʻatatou fānau. ʻI te temi nei, ko tātou fafine, ko te taʻataʻaga ʻo te maʻuli, kua lahi pē foki ia te maʻuli gāue ʻa te hahaʻi fafine. ʻE ko te ʻu fāmili ʻaia ʻe feala ke ui pē ko te ʻu fānau, ʻe mole kei ʻi ai ia te faʻē ʻi fale. Ko te toe koga lahi ia. Ko koga fuli ʻo te maʻuli ʻe au ʻamanaki ʻe nofo ʻi te ako. Ko te fatuʻaki ʻo te ʻapogipogi ʻo he fenua, ko te ʻu mataʻi fānau. Pea ki te ʻu koga ʻaenī ʻe haʻu, ʻe haʻu pē ʻanai te kapa ia ʻo lelei ia ki te ʻu sosiete. Kae koteā te koga ʻe tā maʻu ai? Koteā te koga ʻe maʻu e tāua ʻUvea mo Futuna, ʻi totā ʻuhiga tagata takitokotahi? ʻE feala tatā sio ki tuʻa puleʻaga, ʻaki tona kiʻi faʻahiga totogi, ʻaki te totogi foki ʻa te fakakakano ʻo te kesi paʻaga ʻo te ʻu sosiete ʻaia. Ki te tupulaga pe ko te finemui ʻe fagona mai pe ʻe mamata mai ʻi te afiafi nei, koteā lā hau faʻahiga tokoni ʻe feala ke ke foaki ki ai, tāfito ki te finemui ʻaē nofo fakaʻamu ke na hoko atu pe ʻe na fai ia te gāue ʻaenī ke nofo ai? Mālō Malianive. Ko te ʻuluaki tokoni pē ʻe feala ke au tuku atu kiā koe finemui, pe ko koe tupulaga, ʻe ke mamana ki te ako ʻaenī neʻe au ʻalu ai, ʻe ko te sciences politiques internationales, ʻaē neʻe au fai ai taku ako. ʻE ke ʻiloʻilo ai ki te faʻahiga fatuʻaki ʻo te maʻuli ʻo te ʻu fenua ʻalā. Pea ke sioʻi leva ia tou fenua. Pea ʻe fakalogo pē leva ia ʻo hagē ko taku ui atu, ko te maʻuli gāue ʻo te lakaga, ko ʻona matapā ʻe lua. Pe ʻe ke gata pē ʻi tou fīmālie ʻo koe takitokotahi, pe ʻe ke fia foaki ia tau ʻu fakakaukau, ia tau ʻiloʻilo ki te haofaki ʻo tou fenua. ʻI taku mahino atu ʻi te kamata mai neʻe ke fakahāhā mai foki, hagē lā ko mātou ʻaenī ʻe pē hamatou ʻu faʻahiga faigataʻaʻia ʻi te potu ʻaenī ʻo te lao, ʻe feala pē tamatou fakatau atu mo tamatou fakafelāveʻi atu kiā koe? Ko te potu ʻaenī Nive ʻe tokolahi pē. Ko taku tokoni ʻe foaki pē ʻanai ʻo kaku ki te temi ʻaē ʻe mole kei au fealagi ai. Au foaki pē ʻi te temi ʻaē ʻe au lavaʻi, ʻe au mahino ai. Kae ko taku agaaga fai gāue lā Nive ʻi tai, ia muʻa ʻo te kaku ki te telipinale, ʻe au kole tuʻumaʻu pē pe ʻe mole feala he felogoi muʻa ia muʻa ʻo te olo ki te fakamaʻuʻaga. Taku tokoni heni ʻe fai pē ia ʻi te ʻaho fuli, ʻi he tagata, pe ko he fafine, pe ko he fānau ʻe ʻalu age. Pe koteā ia te ʻu tokoni ʻaē ke foaki age ki te fānau ʻaia, pe ko te tagata, pe ko te matuʻa ʻaia? ʻE au foaki pē au ʻi te ʻaluʻaga ʻaē kapau ko he ʻu koga lā ʻe au sio atu ʻe fekeʻikeʻi ke olo ki te fakamaʻuʻaga fakafenua, ʻe feala pē haku tokoni, tokoni māhani matuʻa talu mai pē ʻa tāua ʻaē kiā au ʻe ʻatamai age. Tā fakasiosio pē muʻa. ʻE feafeaʻi ia tau ʻalu ʻo feala leva ke homo ai ia matagafua ʻaē mafamafa ki te nofo fakafenua. Koteā te koga ʻe maʻu ʻi te laufola ʻo tou maʻuli? ʻO toʻo ai e te tonu e te fakamaʻuʻaga, mole foki mahino ki te teka ʻo te maʻuli ʻo te tagata ʻUvea mo te fafine ʻUvea. ʻI he lakaga pē ʻo tou maʻuli neʻe feala ke faigataʻaʻia ai. ʻE ʻi ai te ʻu faʻahiga tuʻa, kae au faigaʻi pē. Io. ʻE feafeaʻi ia tau taʻofi, tau maʻu ʻa koe ʻi tou ʻuhiga loea, ki te ʻave lā tatatou ʻu matuʻa fakafenua, pe ko te ʻu pule koloa, pe ko te ʻu faipule, te faʻahiga faʻifaʻitakiʻaga, ki te telipinale fakamatāpule? Ko te ʻu koga ʻaia ʻe tohi lao ia te ʻu koga ʻaia? ʻE kua tā kaku foki lā kei Nive ʻi te lakaga. Kakana neʻe ko te tuʻu mai māhani pea ʻi te lao ʻe mole tonu ia ke ʻalu ia te kahoa fakafenua ki te fakamaʻuʻaga fakapuleʻaga. He ʻe ʻi ai pē ia tana ia fakamaʻuʻaga fakafenua. Tohi talaga ʻe na fetauhiʻaki ia te fefakaʻapaʻapaʻaki. ʻE tuʻu ai pē ia te tohi talaga ʻaenī ʻa tātou ʻi te 61 ʻi te fakamaʻuʻaga fakafenua. ʻE ko ia ʻaē ʻe au kinau ki ai ki te fakamaʻuʻaga fakapuleʻaga ʻaenī ʻi ʻUvea nei ʻe fakalogo ki Kaletonia. ʻI Falani ʻe feala kau ui atu feiā neʻe mole maʻuʻia ia te fakamaʻuʻaga ia ʻaenī ʻi ʻUvea nei talu mai ʻe mole ʻiloʻia ʻi Falani. Io. Pea ʻi te fehuʻi kua ke fai mai, ʻe feala ke ke ui mai Nive, kumi mai ia taku manatu ʻi te ʻuhiga ʻaē neʻe au gāue ʻi te lao, ʻe au ui atu au kailoa ʻaupito. ʻE mole fakatotonu mai e te fakamaʻuʻaga fakapuleʻaga ki he kahoa fakafenua ʻo te kau ʻaliki ke ʻalu ake ki ai. Kapau ʻe ʻi ai he koga feiā, hifo pē ia, ʻe ʻi ai ia te hau. Hifo ia ʻo felogoi ke femahinoʻaki, te fetauhiʻaki. Kae ki te ʻaumai ʻo he tagata ʻaliki ʻe nofo mo te kahoa, he ko te kahoa ʻe maʻuhiga. ʻE kailoa. Pea au ʻamanaki au ka fai he pauʻi feiā ia, nofo ia ke maʻu ʻi tona ia puleʻaga hau. Kae feafeaʻi foki la kapau ʻe loga foki te kau Salatamu ia ʻo ʻave? Koʻena la ʻi te tupuʻaga ʻo taku ui, fakatuʻu la. Tā toe fakamaʻuli la tata fakamaʻuʻaga fakafenua. Tā tui ki ai. He ka hoko mai te ʻu koga, ʻe mole feala ia, ʻe toe liliu pē ia ki te tohi talaga neʻe kua tā nofo ai. ʻE fakaʻapaʻapa ia te papalagi ki te ʻUvea, fetauhiʻaki ʻaki ia te puleʻaga, pea mo te puleʻaga, ia te puleʻaga matāpule Falani, pea mo te puleʻaga hau tāua. Halahigoa Lauhea Lagikula, kua ʻosi leva siʻota temi felāveʻi ʻi te afiafi nei, kei toe pē te kiʻi minuta e tahi. Koteā la hau kupu fakaʻosi feala ke foaki mai ʻi te lakaga nei? Ko taʻaku pē ia fakaʻamu Nive, tuha pē ia pea mo te fale talalogo ʻaenī ʻo tātou. ʻE au ʻamanaki pē au ke fai te gāue ʻuluaki ʻe ʻaoga, ʻe au mahino ʻe ʻaoga ki te maʻuli ʻa te ʻaho fuli. Kae ʻaua naʻa galo kia koe, fakatafa tuʻumaʻu ki muʻa ia tou ʻuhiga ʻUvea. Te fetauhiʻaki, te fakaʻapaʻapa, te fetokoniʻaki, pea mo te ʻofa ʻaē ki totā puleʻaga hau. ʻI te afiafi nei kua momoli atu ia he fakafetaʻi ke liuliuga ki tou faʻahi Halahigoa ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau hake mai foki ʻo fakakoloa ia Talanoa ʻi te fakaʻosi vāhaʻa ʻaenī, ke manuʻia te ʻaho Sagato Petelo mo Paulo kia koe. Mālō. Ki tona hoko atu leva kāiga ʻi te afiafi ʻaenī, tou makomuʻa, tou filifaiva, pea mo te finemui ʻaenī mai te Kelekula. Ko tona huafa ko Sakelina Tokotuʻu, koutou mamata mai. Kua pogipogi foki kāiga ʻe tou fakamanatu ai ia te ʻaho ʻo Sagato Petelo pea mo Paulo, ʻaia foki ʻe tauhi ki ai ia te palokia ʻaeni ʻo Hihifo. ʻI te lakaga ʻaeni kua matou fakaafe atu leva koutou ke tou maʻu toʻotoʻoga fakatahi ʻi te kava neʻe fakahoko ʻi te taʻu 2000 e te kolo ʻaeni ko Vaitupu. Tou manatuʻi. ʻI te malaʻe Sagato Petelo mo Paulo, kua tapuke ia te ʻu molaga ʻo te kāiga lotu. Koia kua tonu ke kamata ia te toʻotoʻoga tapu ʻo te kava, he ʻafio ai ia Lavelua. Toʻotoʻoga mamalu ʻe ina fakatahiʻi pea mo haʻi ia te fakaʻapaʻapa, te fakamālō pea mo te ʻofa. Ko he faikole fakafenua ʻe taki muʻa ai pe ia ia ko te ʻaliki hau, te ʻepikopo, pea mo te fakafofoga ʻo Falani. Kaʻe feafeaʻi ia te sioʻi mai ʻo te toʻotoʻoga fakafenua ʻaena e nātou neʻe folau mai Kaletonia? Ko he meʻa maʻuhiga ʻaupito ia. Toe hā mai ai kiate au te maʻuli fakatahi ʻo te kau ʻaliki fakafenua ʻo ʻUvea nei, te ʻafio ʻa Lavelua, pea mo tana kau ʻaliki, pea mo tana kāiga fuli ʻe nofo ʻo fakalogo ki tana ʻafio. Neʻe ko Mahe neʻe ina fai ia te lea ʻo te kava, ko he lea ʻe ina toʻo tatau pe ia te fakamālō ki te kakava ʻo te palokia, mo te fai folau ʻa nātou mai Kaletonia mo nātou maʻu tuʻulaga. Ko te toko 50 neʻe fakamaʻuhiga ʻi te huʻa kava ʻo Petelo mo Paulo. Ko te ʻaho ʻaeni ʻi te ʻaluʻaga ʻo toku maʻuli, ʻe mole la ke puli kia koe. Ko te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo tātou kua tāfito e mātou ʻaeni. ʻE mātou fakaʻamu pe foki ʻi te taʻu ʻaeni, ko te taʻu ʻaeni tahi, tou lau pe, pe tahi, pe lua, kaʻe au fakaʻamu foki ke manuʻia te ʻaho, pea tou fiafia fuli ai. Ko Vaitupu ʻae neʻe tuku ki ai ia teuteu ʻo te malaʻe, mai te kava ki te kai ʻaena, ki te kātoaga leva ia ʻa Hihifo kātoa, he ko te fai molaga ʻe fakalogo pe ki te ʻofa mo te loto lelei. Lusilusi he matagi ʻi ʻaeni afiafi, mole galo siʻou sino ʻi siʻoku ʻatamai, mo siʻau kiʻiʻaga ʻe fakagalogataʻa. Tali pe muʻa kau tuʻu he, kaʻe fakakatoa e Maele Motuhi mai te kolo ʻaeni ko Akaaka. Lusilusi he matagi ʻi ʻaeni afiafi. Mole galo siʻou sino ʻi siʻoku ʻatamai. Taʻahine ʻauaga mo siʻau malimali. Mo siʻau kiʻiʻaga ʻe fakagalogataʻa. Neʻe heʻeai leva siʻoku vaka. ʻOi e sino na lusaʻaga ʻo toku tagata. Mole galo au Mamio. Mole galo au Mamio. Mo tou ʻaele magoni ʻi te vaelua po. Mole galo au Mamio. Mole galo au Mamio. Mo tou ʻaele magoni ʻi te vaelua po. Te kaloni ko te tapu, ʻe magoni fakatupu manatu. ʻE ʻikai ke galo hena ʻi toku mafu. Ko ʻou fofoga ʻaulo ʻoi mo ta fakapapau. Mole galo au Mamio. Mole galo au Mamio. Mo tou ʻaele magoni ʻi te vaelua po. Mole galo au Mamio. Mole galo au Mamio. Mo tou ʻaele magoni ʻi te vaelua po. Mo tou ʻaele magoni ʻi te vaelua po. Mole galo au Mamio. Mole galo au Mamio. Et nous arrivons à terme de notre émission Talanoa pour cette semaine, car demain, vendredi 29 juin, cʻest la fête de saint Pierre et saint Paul, saints patrons de la paroisse de Hihifo. Alors dʻavance, nous leur souhaitons une très bonne et heureuse fête. Nous vous remercions de votre fidélité. La semaine prochaine, vous aurez la charmante compagnie de Kasoa Gali. Quant à moi, je vous donne rendez-vous dans deux semaines. Kāiga, kua ʻosi atu leva siʻi temi felāveʻi ʻaenī ʻo tātou, ko te fakaʻamu pē neʻe tō lelei ia te ʻu koga neʻe vaevae atu ʻi te afiafi. Ki tona ʻu koga tōtō ʻe kole fakamolemole atu, tuku pē lā ke ʻalu pea mo te ʻaho ʻo Sagato Petelo mo Paulo, ʻaē foki ʻe tau hiki ai e te palokia ʻo Hihifo. Kua mātou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu. Nonofo lā.